Vaj ntse tshaj lij txog peb kab lig kev cai tuaj sib tham nyob rau hauv lub xab phaj. Es raws li peb Hmoob keeb kwv, peb muab xyuas, hnub twg yog Hmoob hlub es tsim nyog peb Hmoob Amelikas no sawv daws yuav tsum los noj lub tsiab peb caug ua tib lub caij nyoog tib lub hnub nyoog li cov Amelikas kom nej pom hais tias tsis yog vas thib 1 lub 1 hlis ntuj mas luag Amelikas tsis noj peb caug, tiam sis yog lawm mas qab teb qaum teb sawv daws noj tib lub caij nyoog. Cov Nplog tib yam, txoj kev sib txeeb hwj chim txawm cais Nplog liab Nplog dawb, Nplog nyob Nplog teb, Nplog nyob Amelikas teb, Fab Kis teb los luag to taub txoj kev ua haiv luag tsis zoo li peb cov Hmoob. Hais txog txoj kev ua haiv pov quag ntawm luag haiv neeg mas tsis yog lub 4 hlis ntuj vas thib 13 txog 16 mas haiv neeg Nplog tsis noj peb caug. Tiam sis yog mas tus Nplog dawb los yeej noj, tus Nplog liab los yeej noj, qhov ntawd zoo sawv daws luag lub siab ua ke. No yog ib qho lus ua kom peb pom li no, es peb Hmoob yog ib haiv neeg, peb yuav tsum muab peb lub peb caug raws li peb Hmoob kab lig kev cai keeb kwm los xyuas hnub twg yog hnub yog, peb yuav tsum los noj peb caug rau tib hnub xwb. Qhov no yog kauj ruam ib lub koom haiv thiab lub xab phaj no yuav los daws tso qhov no rau peb cov Hmoob. Kauj ruam ob, yog thaum peb Hmoob sawv daws fwm peb kab lig kev cai, fwm peb lub tsiab peb caug, peb lub xab phaj yuav nrog nom tswv tsheej siab nyob lub teb chaws no kom luag tawm ib txoj cai los recognize hais tias peb Hmoob muaj lub tsiab peb caug, es nej sawv daws cov ua laj ua kav, tus tsis mus ua kam los kom so, luag txawm tsis them nyiaj los kom luag txhob muab txim rau nej sawv daws, vim txoj cai tswj fwm lub teb chaws no